Dan hello sana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam rekan-rekan kita kat mano, kat Bandrek, kat mano Jado, kat malam hari ke Bandrek. Mesti surah Padang Lawe berjalan ini mama ke mano Jado sampai barekan kita hari malam hari. Barabah padi iriang kok pantun sesana malam hari kita kat mano. Ako itu goreng di bawah sana yo. Aku dah kita ke malam ke sana minta si goreng. Dah itu alhamdulillah ya rabbil alamin kita sampai sama malam hari ke mana Jado itu kamu karito. Ayo Bang Jody nak ganteng ke mana Jado sama malam hari batampe tanang-tanang malam hari memerga patangke sayiriang kok pantun jo ambak tangi anak samalang kini kita tairiang kok labadah pasaman jairiang kerana basamo sana bisa bauru dahulu kato-katonya buat konten samalang kini nini mama pasampai elok di rumah gadang alhamdulillah karampe kapadi ampun banyak-banyak nasana samalang kinin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.